Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ex KSA Forum asai hem kimi kangpu pon. Rongsopi mate town along kedodun ingtungte aphrang ateng pen rong rup asonsi doji pusi rong throk arong arat atum pen lamthe paklang pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Anglong hini district apharman BJP membership kangpu pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. KSA along klem barim atum an semi kedam jamjera isivet kedo pen khei longri apharman kacherai komdun along biri suri pen chenglok kacherap chetodun thekji aphan kachethan chemum aphan asai hem kedo akenangsot pu matha ponsi Chiti niphai kethom arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School adung along ex KSA Forum asai hem CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon. Nirokpi ako neli kaita Karbi Vo Charli Asong along neli penang chetongdun, la Inglong po along chetongdun, lapen ke hala methek bom along chetongdun. Kachetong aning anta neli pu, nangtum ke Karbi Vo Charli Asong abang ke la abang ke, ye non political organization mane. Jok political party along ta nangtum kroidun nang, nangtum ke check and balance. Nangtum ke kechokche atum an kejongdunji atum do. Lasi isi a political party along nangtum along support ya, isi a political along dodun, apa, political party along dodun, along ke, lake, neli ahin abang ke neli kechokche pusi. Lasi non ako ke jok a political party along nangtum ke, lake Inglong po ke si. Basa ke, asap tu aphrang ke, ho pulam ringot ta, si ke along dolo dolo ta, pin ta ke along. Oh, dak ke, Jameson atum ke LDC lo. Ake Samson atum ke APHLC ko Jakarta. Lasi ko lo ne chini re lo. Seta idunde pin ke la, Inglong po, ake se lasi neli kaita chonuri nangtum jok political party ko pini arni anta, arju tame Bithung Rengthama constituency along neli non kehai tang, betai kethom pare lo, lasi betai thom kehai ota betai kilo borok neliphan KSA, custom, lapen KARSA atum an neliphan nangcherapdun nangji pu neli. Neli te along pen nangji jela. Ene jirpo jirpi aho cherap nang seta asong hoi pen Tuliram Ronghang aphan support nangji pu neli. Choningri re pen lang lapen ke. Mo mo ta choningri re nang. KSA Inglong pho arong klem barim atum kachingrumji aphansi labangso ex KSA Forum asai hem kimi kangpu ponlo. KSA klem barim along pen semi aphrang kopi kosonsi keklem kedam ma laso aputhak kachingki chethanji aphansi labangso asai hem kimi kangpu ponlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Si along keklem kedo-an abarim atum. Laso TDP pen chenglok, sub central pen chenglok, regional committee pen chenglok, abarim Inglong pho KSA. Laso abarim atum aphan isi dak Diphu arongsopi along isi kachingrum kachingki chethan. Aphrang aphrang abarim ajirpo atum an. Laso isi asai hem nangji pulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen non ako abang dak study circle aphan aphrang neli UPSC, APSC free coaching kipi neli methang si patir pi ponlo laso. Lasi neli si. Kipi non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi UPSC pen APSC atum aphan ke free coaching pi ponlo West Karbi Anglong pen East Karbi Anglong. Ningkan hini pare lo, ningkan kethom non cheng pon bomlo. Lasi dak abang ke, non abang ke abarim Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan kachingrumji aphan isi KSA ex forum pu laso office, laso si neliphan nangkehang si kangpu pulo, MP akehai dolo, MLA akehai dolo, lapen EM nelitum abang seta nangpu pon, ladak kachingki kachethan aphrang aphrang ajirpo barim atum kosonson keklem kedam laso ahut, Karbi Lo Kacharli klem bom ahut, nitin ta risomar okorjang selang laso ahut ke, halaso ahut kosonson ma pu lahai alam, aphrang aphrang abarim asai angdeng kopi pi keklem itum ahut pu laso kachingki chethan lama chepechoiji adim lo dak ke lapen ke. Ya abarim atum ta society aphan mesen pine keklem piji asai angdeng do pulote halahai tame netum chingki chethan, lasi lahai aputhak tame netum dak isi TDP asai hem thirtung aphan, thirthipji aphan si netum dak kebilo. Kaprek asai angdeng ave pilo. Laso asai hem along KSA Inglong pho along klem barim chot kalisi kaprek prek KSA along klem barim atum an sitame ex KSA Forum asai hem along nangvang pen cherap chetudun melo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen puthot pachini pon. Neli ke kethak kali lake, lake kethak kali, abang ta lake Inglong pho laso aphrang angbong ke cherso laso Inglong pho abang ke laso Karbi Lo Charli Asong abang ke laso symbol avedetlo. Ako kachelongthu ahut ke full fledged a president ke lake Amarsing Tisso ke hai non MP lo. Lasi kechengsi amahang kapethek Karbi Lo Charli Asong ke Pratap Chandra Tokbi akehai pen Gandhiram Timung. Halaso kechengsi a symbol abang ke lake Inglong pho pen clear dam. Lasi halaso Inglong pho mane lake Karbi kurpho. Karbi atum kurpho do, Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang. La kurpho atum kachingrumsi isi a symbol abang melo Inglong pho. Lapen clear dam. Kapethek angji aphan. Lasi aphi abang me thengtom lardetlo. Lasi kososun ke larne labang neli ta chinidunde, thek athek unde, dun ta dunde. Lasi nelitum la Inglong pho KSA klemrappet atum an, mate anu kaprek tame, hala me thengtom atum ta dak vang melo, dak abarim atum keklem atum an dak dak nangkachingki chethan pen kemesenji asai angdeng, Karbi Anglong arat aphan, Karbi society aphan pine si mesen asai angdeng doji pu kachingvaiji achingsai aphan. Dak abang ke Karbi, la Karbi Lo Charli Asong non ke pho dokoklo. Pho tame kachingrum isivet nangji pu ke neli kaita ningje vonglo kete. Inglong pho KSA along ta neli ningjelo, nanghanglo pulote. Lapen ke hala tame thengtom a KSA atum nanghang seta neli dun longte. Kaita nangtum KSA ke isivet dolo pulote lasi kangtang abang ingtangpo. Thirthip thirlukpo lake. Jongsi aro bahang doret pulote labang ke kerso kaprek kaprek a political party atum ta nangphere, ko-an ma nangphere nangji, laso nangphereredetpo ba, a kaprek kaprek asong atum ta ko-an ma nangphereji, nangphereredetpo, lasi isivet chingrum nangji pu ke kaita neli choningriverlo. Bang chingrumre pulote lake asong abang prekjam ke. Kalima kalang. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Town Committee adung het along kedo rong throk arong, Serdihun Langso Teron arong, Umsero Hanse arong, Thangsing Senar arong, Langtuk Teron arong, Langmelu Hanse arong, lapen ke Rong Ingsu Singnar arong, la rong throk arat atum aphan si prapjin pen Vothatlangso Town Committee angkang parlo ponpo pu arjulongsi tongsekot pen rong throk arat atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei along pen labangso rong throk arat atum pen kaningje pon ateng ke, la rong throk aphan abang ke Town Committee sitame parlo pon nangne athe nelitum ke kedukdet arat saide. Town jongsi parlo pondet le putangte town arlo abang ke tax kerung atap sitame, tax kerung sitame do. Lapen tax sitame ador sudak. Lasi rong arat atum ke kachongdat pensi an-e-om sitame kecholong chot. Lasi kedukdet atum ke lahai tax kepiji aphan tangka ave lapen varsai ave. Lasi town parlo pondet puvoiphit sitame kachingthur avaisai sitame longdunde. Athe non het jong town keparlo pon angkang along pen sitame thangnat kachingthur longdunde. Lasi labangso rong throk arong aphan abang ke town parlo pon nangne pusi rong throk arong arat atum pen kachiningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Tum press meet kachipi alamthe lo pu helo, punja rong throk arong atum ke town dodunde lang, netum ke mesen mesen ahem ta theklongle, lapen netum building pini chukim seta bhara ta nangdupi pen netum ke atok, lasi non amat ke rong throk asar the dodetlo, lasi dodunde lang town along abang ke, lasi pachini, pini press meet pachini alamthe lo pu helo, lasi hem tame ave, netum ke office ahem tame ave, medical ta ave, lapen doji seta netum ke dodun thekthe lang, lasi aphrang pen netum aphan ke nangponpedetlo apot, lasi non netum ke ahokvek pen dodunji pulo ke monit atum chingvai thuji. Ladak punja Tiniali along la atum aphan netum kechohang, lasi laso heri town committee alam, la kaneri ala rong throk kene pendang lo kejok la tikloi delo. Pini arni pen anke aro aphrang kevang tangring do ta ne bon un cheklo, ta pini pen ta long nangnelo pusi ne sorkari bom ra ta ne chipu-unlo. Tum punja Borpathar rong throk asarthe mate amekar arat kachetong pen pherangke abitung aphan nelitum kachopha alamthe ke lapu helo. Je Baithalangso pen ladak punja an ke kilometer 5 bak do, kilometer 4, kilometer 5 angbong do. Lapen ke nelitum aphan town area nangkaparlo ponji pu angring charjulongsi nelitum tongsekot pen media atum aphan mat kiba heri pherangke abitung atum aphan chephasi pini nelitum rong throk arat asarthe mate mekar arat atum ta than chepachini ponlo lapen kedamtang je town area hala kaparlo an abangphu atum, arong atum, area anta pini arni anta thangnat akejoi ke thangnat avarsai pu thekdun longle. Lapusi nelitum ta thik lason dak thaksi dukdet boidet rong rup pu ta jo la rong throk arat thu ke hem rit jo jongjung, komane asarthe atum mane amekar atum building ahem kopine kelang mesen ave lapen ke ladak Punja Borpathar ke kadokave atum ta chini. Ladak abang ke department pu ahormu, department pu jat ave, school dolang natlo. Phe kiba heri belek belek a-department lapen ke pine serviceman atum pu sitame la arongtin arat atum ta ave, lasi nelitum dukdet boidet. Lapen khajana majana ta mo aret ta nangbarhi pon ke nelitum kepiji aphan kesungkrungji angthek chelongsi lasi nelitum ke ladak town area anang parlu ponle mate town netum dodunde. Lasi nelitum la kiba alanglitum pherangke abitung atum aphansi chohangsi nelitum than pachinilo, kadokave arat atum aphan ta neli ahin aphan si lam ta kangton niklo, kardom. India angkangpi arat atum aphan BJP party pen ning kachethe arat atum aphan BJP membership along amen kachethapdunji aphan kedamtang arni India Prime Minister Narendra Modi pen ingpu pontanglo. Lasonsi Karbi Anglong hini district apharman aphan sitame Chiti niphai kethom arni CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpu ponlo. Karbi Anglong hini district angkangpi along pen sitame lakh pho sosi arat atum aphan ke BJP membership kepa-en-etji aphan abangke Karbi Anglong BJP atum pen bor-i ponpo. Lapen ke BJP along membership kedo atum ansi kevang selang kilik arni abangke BJP party along pen kilik sitame arjapdun longchotji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Karbi Anglong Bharatiya Janata Party asai hem along je mama BJP aphan aning kehang, ba BJP keklem kedam, laso asai angdeng aning kedok atum aphansi membership kepiji aphansi pini nelitum ke kangpu pon kechenglo. Atumi ke Prime Minister bai phone pu pon-etlo, alang methang mate membership en ponlo. Pini ke bai kre-isi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma en pon-etlo. Pini bai isi abangke neli membership enlo lapen dak kedo-an MP akehai pen chenglok, MLA akehai, abarim MP lapen abarim a-president atum district lapen ke district a-president pen chenglok office bearer kedo-an ta pini dak membership en ponlo. BJP a-membership ke-en ke form fill up nangne. Non ke nangtum along ta mobile dorep, mobile along jongsi nangtum miss call pilo pulote hala ta nangtum membership long. Ho Delhi pensi nangtum membership nang. Nangli arje, nangli mohor, lapen ke hala ta membership, primary membership a-number gute ta long. Hala Delhi along pensi nangtum aphan. Halaso number ke 8800002024. Halaso miss call pilo pulote labang ke nangtum BJP primary member long. Lapen ke nanglitum jongsi primary member longdet pensi bang phokep jongsi ingdang ponlo pulote, hala bang phokep abang ke active member long. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen lakh pho a-target nelitum dak membership laso kethap ponji aphan. Lapen nangkachethapdunji atum ta bang kachesik ding dolo, nangtum pen chengloklo mayat alangli hala Daniel Kaningje ason ta daksi, penang atum ta membership ke-endunji atum dopik, service keklem pen chenglok, boreng avarsai keklem bom atum pen chenglok, beha paper keklem pen chenglok atum ta membership ke-enji aphansi chesik ding danglo. Lasi nelitum BJP klemrappet a-party atum, halatum tame laso asai angdeng kapachunji aphansi pini pen kecheng ponlo dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ke. Chokpo. Sir, la BJP membership endunde pulote government me ada facility ave ta longle. Labang, laso abang ke ave. Te election ke thurdun longle. BJP a-party pen. Akaprek a-party pen longji he. Seta BJP a-party pen thurdun longle. Nangtum dak mo ticket hangdunji pulote endet non. Jai ho. Karbi Anglong hini district apharman BJP membership kangpupon along aluhi aman pen MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-chairman Raju Tisso, East Karbi Anglong BJP amaiphu abarim MP Horensing Bey lapen EMs, MAC lapen ke BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.